on edenenud, mis nad on ära õppinud. Ja meil on siis selle õppeaasta esimene kontsert ja nimetame seda siis sügiskontsertiks või? Väike talve hõlg on täitsa tuntla tegelikult sees. Ja mis ikka, lood on enam-vähem selgeks õpitud, meie arvates ja hakkan pihta, et Margus, juba sinu siis tervitussõnad ja siis esimene õpilaasioon. Ja tervitan nüüd ka kõiki ja ega mul puhut rohkem midagi öelda ülegi, kui Peep rääkis kõik ära. Ja väga tore jälle, et saame siin kokku ja oma vahel väikene pilli lugu mängida ja tunda rõõmu muusikast. Ja hakkame siis kõige pisematest pihta. Ja mina ootan, et esimeseks kutsuksin Simoni. Ja võtsin nüüd sulle paraja tooli ka, kus on üks tooli, mida sina võtsin sellega mängida. Thank you.
Thank you.
Thank you.